Merhaba, ben Tuğçe İlhan. Embedded System Design dersi için yapmış olduğum Washing Machine projesini anlatacağım. İlk olarak MPLAB'da yazdığım kodu hex olarak karta attım ve kartımı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi default ekran geliyor. Hiç görünmüyor. Biraz yaklaşayım. Default ekranda time, RPM ve temperature değerleri bu şekilde. Cover dediği kapı, statüste çalışıp çalışmadığı. Şimdi ayarlar kısmına geçebilirim. Ayarlar için RC1 butonunu RC0 ile kapıyı açıyorum. Kapıyı açtığımda gördüğünüz gibi RC5 LED'i yanıyor. Bu kapı butonu ve ekranda Open yazıyor. Bu durumdan sonra ayarlar kısmına geçebilirim. Şimdi ayarlar için RC7 ile Mode Change olarak tanımlamıştım. Şu ekranda görmüş olduğunuz imleç birinci, ikinci, üçüncü kademeye hareket ediyor. Aldığı değer ise tanımlamış olduğum şuradaki potansiyometre ile sağlanabiliyor. Örneğin şu anda bu maksimum seviyede olduğu için time değerim 90. Bunu minimuma getiriyorum. Ve 45'e geliyor. Bu sırada ADC okuduğum için 512'den küçükse 45 diyorum. Büyükse 90 diyorum. Mod Change'e bastım. RPM'imi 900 yaptım. Sıcaklığı da 25 olarak ayarladım. Şimdi şurada Settings adımında Laundry butonuna basıyorum. RC1 ile. Her basışta şu gördüğümüz 3 kademe led yanacak. Şu an bir kere bastım. Yük kademem 1'de, 2'de ve 3'te. Gördüğümüz gibi yükü ayarladım. Şu da warning olarak kapı butonuydu. Örneğin burada start vermeyi deneyeyim sisteme. RC6 butonu start stop'tu. Basıyorum ama çalışmıyor. Çünkü kapı açık olduğu için buna izin vermiyor. Gördüğünüz gibi open. Bu yüzden önce kapıyı kapatıyorum. RC0'a bastım ve kapıyı kapattım. RC5 LED'i söndü ve ekranda close yazdı. Şimdi settings adımımı tamamladım. Sıradaki cycle water 1. Water 1 için kapıyı kapattıktan sonra start'a basıyorum. Gördüğünüz gibi RA3 LED'i blink yapıyor ve ekranda da water level 0, 1, 2, 3 oldu. Water 1 adımını tamamladım. Sıradaki step temperature 1. Burada set edilen sıcaklığım 25, sensörün ölçtüğü sıcaklık 24. Bu eşit olduğunda bu cycle tamamlanacak. Bunun için şurada görmüş olduğunuz sensöre tutarak sıcaklığı arttırıyorum. Ve örneğin şu anda 29, 30. 25'i geçtiğim için setlenen sıcaklığı geçtiğinde bu cycle tamamlanmış oluyor. Deterjana izin veriyor. Şimdi RA1'e basarak deterjanı arttırıyorum. 3 kere bastığımda eşit olduğu için yüke deterjan ledim yandı. Ve bu cycle tamamlandı. Wash'a geçtim. Wash adımında şu şekilde 45'ti seçtiğim. 45'ten 15 saniye kadar geriye sayıyor. RPM olarak yarısı seçili. Ve şuradaki gördüğünüz gibi image dönüyor. Burada bitmap dosyalarını arka arkaya bastırıyorum. Ve bu sayede dönmüş gibi oluyor. 60 derecelik açıyla çizilmiş. Bunları kendim kaydettim. Wash adımından sonra drain'e geçeceğim. Drain'de water level 3'ten geriye doğru inecek ve RA5 LED'im yanıp sönecek. Gördüğüm gibi 3 hala daha bitmediği için wash adımındayım. 32 31 30. Evet, şimdi drain 1'e geçtim. Blink yapıyor. Ve level olarak 0'a indi. Şimdi water'a geri çıktım. Water 2'deyim. 3'e çıktı. Bu arada blinklerim gerçekleşti. Şimdi temperature 2'ye geldim. Temperature 2'de tekrar set edilen sıcaklığı geçersem bu adımı tamamlayıp rinse'e geçiyorum. Sıcaklığımı arttırıyorum. Arttırdım ve yetiştiği için rinse adımındayım. Daha hızlı bir şekilde dönüyor ve RPM 900.
250 milisaniyede bir görüntü dönüyor. Bu adımda RA0 deterjan ledi off. Gördüğünüz gibi RE0 pardon. RE0 ledim off. Onun dışında boş gibi. Drain adımından sonra rinse adımından sonra drain'e geçeceğim. Evet, şu an drain'i gerçekleştirdi. Ve en sonuncu adım spin'deyim. Spin'de de yine 900 RPM'de dönüyor. Yani set edilende. Ama water level 0. Ve time de geriye doğru sayıyor. Bu son adım. Burada deterjan ledim kapalı olduğunu görüyorum. Sadece bir spin gerçekleşiyor. Ve herhangi bir su alma da yok. Water level 0'da. Son olarak 3, 2, 1 ve çalışma sona erdi. Default ekran geri geldi. Başlangıç noktasına geri döndüm. Burada eğer istersem tekrar kapıyı açarak ve modlarımı ayarlayarak yeni bir çalışma başlatabilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.